Ka chnong Jowai da yoh ko le tylli ki dukan thymme kiwa dawai chisien wai, kiwa em ha Mannasa Complex Ladthadlaboh Jowai, harud u surok heh marjan ka Woodland Warim, kiwa dawai paidbah ha ka 5 tarik uni u bnai. Kawi na kani ka dukan toh ka dukan bam wa pyrtuit Sweet Treat, Pure Veg, Mithai and Snacks, heiwa ye u yoh ya ki jait bam wa boon jait wa thiang hadooh u puri leh kamjooh. Kawi wan ka dukan toh kawa dai chuki palong ki miej wa phær wa phær kawa pyrtuit Jyotimi Luxury Furniture. Ka dukan wa le toh ka thaw ah sñiuh wei khem doh kawa tip kam ka La Bouche Saloon and Spa neibynta ki kynthai wa chynrang. Kini ki dukan toh kiwa em ar mala, heiwa hatre da em ka thaw dai chuki, katwa haneiñ wan da em ka thaw bam wa ka thaw ah sñiuh. Chwa wow wai ya kini ki dukan da yoh i duwai kyrkhu pynkyntang na u Reverend C L Laloo, hei emlang ki tre dukan wa kiwa chah khut sñiawbha. Neiliang u Reverend C L Laloo da yooluti u wa kini ki dukan u man ki kiwa ye dai, wei ki tre wa pait wa pynlai leh u man ki kiwa tip u teiñ wei burom ya u Blai.